Bai, dan jaw shi gaw, marai langai hta hpe manu shadan ai. Gumhpraw rai yang, gumhpraw hpe i, alang agyap sagu rai yang, langai hpe, lagu sa. Ya anhte myit sat gaw, la la, ai 99 naw nga ai, langai mat yang gaw, rai u ga. I, dai gaw, dang ai sai nta wa sa, mat ai rai u ga. E, dai hku myit sat. Rai timung, ndai Yesu a myit jasat hte, myit tsun ai numsha a myit jasat gaw, langai ndai hpe sa. Ya dai ni anhte grai gumhpraw jai 100, lap 99 lu, dat sa mai, gumhpraw shi jai lap mi dai hpring dat jaw, 100 hpring dat jaw. I masha ni gaw yuda akawng de sha, dai gaw lap mi n mai shai, nga mu n mai shai, e ndai hkrak tup re hku na anhte sa ra ga, dai ni anhte Yesu Hkristu a myit jasat mung, langai langai ngu hpe manu shadan hku re. Dai majaw dai ni anhte langai hpra mung, dai ni anhte a lu tawn na Karai Kasang jaw shaman chyeju ni hpe langai ndai hpe n mai sharawng ai ngu mi, mahkra hpe manu shadan chye ra ai ngu ndai hpe, ndai hte laika na hkam la lu hku re. Daw 3 hku na wa tsun lu ta nga yang, ndai gaw, hkan tam ai ngu i, look for i, search for nga i, chyum laika hpe tsun ai. Hkan tam chye ai myit jasat. Dai ni anhte kalang lang anhte a myit jasat gaw man mat ai, lama ma myit yang, anhte yawng ngu ga, ngu ai myit jasat. I kalang lang gaw anhte hpe hku chye taw, ndai gaw numsha gaw, pyeng ting shi chye nna hkan tam ai, mu hkra tam ai, ngu jang, dingnye mu ye ai, dingnye ye na dai hku shawng mu hkra tam ai. Ndai gaw arang ma malam ai tsun ma. Dai majaw dai ni anhte magam bungli gun na shaloi mung, dai ni anhte lu la na de seng nna, anhte galaw shaloi arang ma na, hkumhkrang hku ba hkam ra ni, lama mi gaw anhte aten jaw ra. Anhte ndai gaw numsha gaw kyawng ai shachyi na, wan shadaw shachyi na, tam ai ga, dingnye mu ye ai nga. I, anhte rai gaw, ai yau sai gaw lam ni mat, n tam sai, mu shaloi mu ga, dai hku hte shi gaw atsawm sha tam ai, ndai myit jasat. Rai timung, anhte mung, anhte buga gaw, dam mat wa ni gaw nga na re. Anhte wenyi re a hku tsun ga ai, wenyi makam shawng hku tsun ga ai. Dai ni anhte hpung kaw na, dam mat wa ni nga ai. Dai langai hpa anhte gaw tam shaloi arang bang ra ai. Anhte gaw la la nna, dai gumhpraw dingga langai lap ni bai du wa wa nna, la gun gaw n mai, hkan tam ra ngu ndai myit dai. Kalang lang gaw anhte la ai, kalang lang gaw tam ai, dai lahkawng nga nna, ndai gaw tam ai myit jasat hpe bang ya nga ai. Mahte laika daw 28 gaw Yesu gaw tsun da ai. Mahte laika 28, 19 gaw kasa hpe tsun ai. Dai majaw nanhte pru sa nna, shara shagu hta na amyu baw shagu, baw shagu hpe nye a sahte shatai mu nga, pru sa nna, ndai pru nna tam na hpe tsun. Nanhte sape ni nta gaw, Jerusalem kaw la gaw, dai gaw hpung sha ni sa wa jang, atsawm hta hkalup jaw, i, dai gaw sape shatai mu, dai hku e, pru sa nna, e, ndai hpe galaw shangun ai. Dai majaw ni, Yesu a myit jasat hte, myit na numsha, dingga mat ai numsha a myit jasat, ndai Yesu tsun dat wa mahkra gaw, hkan tam ra ngu ndai, tinang arang bang ra ngu hpe tsun nga ai. Dai majaw, tsawra hkrum wa ni, nanhte anhte buga hpung madang hku tsun tam yang mung, anhte buga hpung gaw dam mat ai sagu ni law law nga na re. Ndai zawn re sagu ni hpe anhte gaw arang bang nna tam ra na re, ngu na, la la, la la ai myit jasat n re sha, tam la ai myit jasat rai ra na re, ngu na, ndai hpe mung da lu hku re. Daw 4 hku na hpa tsun lu ta nga yang, ndai gaw, dai hpe mu jang, jinghku jingyu ni hte htingbu htingden ni hpe shaga nna, nye a man mat ai gumhpraw dingga mi bai mu lu se ai majaw, ngai grai kabu nu ai, ngai hte rau kabu gara poi galaw ga, nga na ra ai. Numsha wa tsun ai hta, ndai gaw, neighborhood i, jinghku jingyu hte htingbu, anhte Yesu tsun ai, na htingbu hpe, na hte maren tsawra u ngu ai ndai ga ni hpe bai dum lu ai. Rai nna, ndai dingga lap mi mu tam ai ngu gaw, ya dingga ngu gaw, anhte Sangmu hkan lang ai moi na jang, India lu ni gaw dingga tsun ai rai ndai a hte, dai gaw ya nang hpang wa shan joi mi nga i, n-gu dang mi gaw, gumhpraw, Myen gumhpraw bawk ze gaw 5000 jan ai. Rai timung, ya dai ni anhte lam a ndai sen ndai ni gaw, ringhpyi hte sen ndai gaw, gade ni anhte chye. Rai gaw, ya ndai gaw gade manu nga na gaw, rai timung, dingga shi kaw na lap mi mat nna, bai mu shaloi da, jinghku jingyu, htingbu htingden hpe shaga nna poi galaw ai nga, poi galaw mu gaw, lusha poi galaw hpe tsun. Dan gaw, yawng dik lap manga, dingga lap manga mi ma na rai nga. Shi mat ai gaw, lap dam mi sha rai, rai timung, bai mu shaloi, dingga lap ni hta jan nna, shi poi galaw ai hpe tsun ai. Dai hte maren, lahta na, ndai, man mat ai sagu hte seng nna, tsun ai shaloi mung, sagu mu ai shaloi hta, dai sagu ram ma gaw, nta gaw htingbu htingden shaga nna, poi galaw ai nga tsun ai. Masum, mat mat ai shadang sha hte seng na mung i, kawa gaw, kasha bai du wa shaloi, mat mat ai kaw na bai wa shaloi, poi galaw ai nga na mu. Dai majaw ndai Yesu a ga shadawn masum hpe yu shaloi gaw, poi galaw ai ngu shaloi, jinghku jingyu, manaw manang, jinghku jingpyen shaga ai nga na, ndai hpe tsun. Ya dai ni ndai hpe hpa lu tang nga yang, dai ni na mungkan gaw, anhte yawng chye yang, mungkan kaba, kawa magang rawng chye na, maigan buga kaw nga ai gaw, yawng mayu dama, Jinghpaw ni gaw dai mayu dama, kahku kanau, jinghku jingyu ngu na, galoi mung ma mi na hkawm na, rai timung, maigan du wa yang, ya anhte Malaysia kaw pyi 60 ya, grai loi hku rau sai, hpa, hkanan woi shi mung mayu ni ndai de, du hkra dama ni, hpa na sai, kam kaw du. Anhte na system pyi ndai, galai sai wa sai. Ya, grau mungdan du wa le, du wa sai, grau na anhte a community gaw, hpung zan pyaw ra na i. Rai gaw, ya ndai gaw, hpung du na nga yang, ndai numsha gaw, jinghku jingyu, jinghku jingpyen ngu ai ga si hpe lang shangun. Ya dai ni anhte a gaw, nga yang, anhte gaw individual life ngu ai, marai langai hkrai ngu ai hte sa wa ai. Nang mung myit mat yak ai lam, madu jan madu na, myu hpawng pawng ai, kat pawng a, kadai kadai chye hku sa wa, mungkan e sa wa sai re. Dai majaw dai ni anhte, kalang lang tsun i, American system rai sai, palap seng san pyi kadai kadai shim de system rai na. Ya dai kaw na gaw mwi mwi gaw, nang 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 sha, i ngai mung ngai ngai chye hku, kadai shaga hkat. Hpa majaw nye bungli ngai galaw ngai ngai sha, i dai hte sa wa sai, prat hte rai wa sai re. Rai nme, anhte dum na gaw, i Yesu Hkristu gaw community life hte sa wa, i jinghku jingpyen, jinghku jingyu, ya dai gaw Jinghpaw hku na gaw mayu dama naw jat nga ai Jinghpaw gaw, ya anhte sa wa na, dai hte sa na, ndai gaw Yesu tsun da ai, jinghku jingyu, jinghku jingpyen shaga ai nga. Ya anhte asak hkrung ai shaloi, manaw manang jinghku jingyu n nga yang, poi galaw yang, galai n sa wa, dai gaw, tinang a dagu law system e, dai hku sa wa mu, dai hku byin wa. Rai anhte gaw jinghku jingpyen, jinghku jingyu ngu ai hte sa ra ai, ngu hpe mung ndai Yesu a ga shadawn mu yu hku re. Dai majaw dai ni anhte Jinghpaw amyu gawng sha ni gaw, yak ai ten, pyaw ai ten, kaning re ten rai timung, rau hpawng rau de ngu ai hpe nang hpe tsun ai. Dai ni anhte prat hta hkan na hkawm sa wa ai, anhte ndai individual society maga de n gale mat na ni, ndai de n pyaw mat na ai hpe, Yesu a ga shadawn hta ndai gaw, grai ahkyak nga ai, anhte jinghku jingyu, jinghku jingpyen ngu ai hpe. Rai gaw, dai ni, Shakawn Kungdawn laika 133 gaw, a hku mu ta, anhte galoi mung na ga i, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna, rau hpawng nga lu ai gaw, gade myit pyaw nga a hka? Ya ndai gaw, Shakawn Kungdawn laika tsun i, hpunau ni myit hkrum nna, rau hpawng nga lu gaw, gade ngwi pyaw nga a hka, nga. Myit dingga lap mi mat ai numsha gaw, jinghku jingpyen, jinghku jingyu shaga nna bai gaw, shi kabu lam hpe yawng chyawm gaw, pyaw tim rau i, yawn hkyen ai ten hta rau ngu ai rau ai. Kasa Pawlu a myit san dai hpe tsun nga ai. Dai majaw dai ni, tsawra ai wa ni, Yesu a ga shadawn law law nga kaw na, mat mat ai gumhpraw dingga mi ngu ai ndai ga shadawn a myit jasan, ngai hku na gaw, tsun na gai naw hta na re, rai timung, ndai lam de ni hku na, dai ni n-gun chyawm la ga ngu yu hku re. Dai majaw, dai ni Yesu Hkristu a ga shadawn jaw ai lam mahkra hta, shi tsun yu lam ni law law nga ai, dai hpe anhte Chyum laika hti shaloi, anhte hkaja shaloi, mungga hpe chyawm hkam la shaloi, Yesu Hkristu tsun yu a ta, ngu dai hpe anhte galoi mung let, Yesu tsun ai hte, dai ni na anhte a tat asak hkrung hkawm sa lam, gara hku hkawm ra ai, ngu dai hpe hpawng dum nga le, dai hpe anhte chyawm myit dum nna, anhte asak hkrung lam hta, grau kaja ai Yesu Hkristu jaw ai ga chyawm hpe hkrat tup hkan nang hkan sa ai sagu, sape hpung sha ni tai ga, ngu na ndai hte n-gun jaw hku rai sai law, yawng rai hpe sa shaman yu nga ga. Mungga hpe n-gun jaw la ai, Mawsha Sara hpe chyeju dum sai hte, dai ni na anhte a nawku daw jau ai lam hpe hpung dat na matu, shawa mahkawn hti hkum masu sai mali, masu sai mali hpe shakawn ai hta, anhte chyawm Mawsha